xq'ehil naq ninraatina chan li Qaawa' nintz'ap awab'ib'aal laa'in chan. B'ar naxye hermano Efraín sa' Proverbios. Tz'iib'anb'il moko yal k'oxlanb'il ta naqaye re, yib' ru tin'ok roksinkil linwaatin laa'in porque maak'a' tb'aanu aawe, pe'yaal? Entonces, chiqajunilo naqaj toorab'i li Dios, pe'yaal hermaan? Xawab'i xye li qhermana solista, Señor, oye mi voz, esté atento a tus oídos. Laa'at nakawaj tatxsume li Dios, pero wi laa'at teetooq lix puerta li Qaawa' aawik'in, chawaatinaq q'ela, wa'leb', ewu, tuqtu q'ojyin. Amén. Naab'aleb' a hermaan mas aj tik'ti'eb' sa' altar hermaan. Jun aj kib'ich naxnaw b'ar wan, sik' xwankilal li Dios chan. Jo'q'e? Q'ela, wa'leb', ewu. Ut moko natijok ta. Ut tinyehaq aawe, maj yehol yaal a hermaan a'an sa' li b'ich. Naab'al neke'xye, Ya nawulak chiwu a b'ich a'an, jo'kan naq junes sa ninb'icha hermaan. Está bien, wi mas nawulak chawu, pero tz'il rix k'a'ru yookat. Amén, hermano. Jo'kan naq te laa Santil Hu, wilaq lee Santil Hu xek'am chaq. Ha, anajwan si. Taqsi laa Biblia, hermaan. Jun wali'i, a'an hermano pastor. Ut arani, arin wan, b'antiox re li Dios. Jun ajwi' wan kayi', ut jun ajwi' li'i. Ka'aj kayi' wan tana oob'aq. Amén. Bueno. K'a' tatqaja'le a'an tigo mas nanumta, hermaan. A'an nanumtajel li ra empresa. Pero re li Dios, hermaan, maa'ani xk'ab'a' natk'oxla b'ayaq re. Numere junaq aj k'ay Biblia, hermaan, maak'a' qak'as chirix ma yooq k'ay Biblia. Wanq aran. Laa'o moko pastoro ta, xloq'aq re qawa' pastor. Ay si nak'anjelak chiru laa'in ink'a', hermaan. Ma nak'anjelak ta chiwu a Biblia a'in. Pero nak'anjelak xk'e aawochoch, xk'e aacarro, tz'ak sa' aawochoch xb'aan li Dios. Amén. Te la Santil Hu sa' li Salmo número 34, versículo 12 ut 13, 14, oxib' ajwi' li versículo taaqil, hermaan. A'an tana li Qaawa' tnaw re k'a'ru tixye, a'an nanawok re. Ninay. Chan taye, matjosq'o' chaq sinb'een tatxik a'on. Rik'inaq li Dios aawib' sa' aawochoch, k'a'ru taaye li Dios k'a' ninnaw. Amén. Maxataw, hermaan. Qilaq jo' tz'iib'anb'il sa' xk'ab'a' Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej. Ma teeraj naq taanajto'q roq lee yu'am sa' ruchich'och'? Ut ma teeraj naq sa wanqex? Wi jo'kan teeraj, chek'ehaq reetal li k'a'ru teeye. Mex'aatinak yalaq cha' re ru, chi moko textik'ti'iq. Meeb'aanu chik li maa'usilal, cheb'aanuhaq b'an li us ut chek'ehaq eech'ool chi wank sa' tuqtuukil usilal. Raatin li Yos. Hilan hermaan. Dios tenq'anq re li hermaan wankeb' chirix li templo jo' li wankeb' sa' li kosiina. Wan yookeb' chi k'ayink, Dios tenq'anq reheb'. Maak'a' teeraj. Wan li wan li tzakemq aran loq'omaq chaq eere chu'umaq eere rik'in raatin li Dios. Amén. Ab'i taawab'i. Yooko chi rilb'al, yooko chi xnawb'al, wanko sa' jun li b'antioxink chirix li qayu'am. Pero, según laa'at, chan ru taawaj wank sa' ruchich'och'? Sa' aab'een wan. Moko sa' xb'een ta la mamá, la papá, ink'a' sa' aab'een wan. Cada quien con su vida. Cada quien. A'an sik' ru li k'a'ru traj xyu'aminkil. Aran ta neke'xye li junch'oleb' chik, Laa'in yal li we k'a'ru tinb'aanu, moko aatojom tirix, laa'in tin'eek'anq re, moko laa'at ta tattojoq re, laa'in. Está bien. Us a'an. Taak'e reconocer naq laa'at tattojoq irix li nakaye, nakab'aanu. Pero, ma sa' aach'ool laa'at naq sa xtojb'al li rix? Ma sa xtojb'al li rix li maa'usilal, hermaan? Ah! Entonces, wiib' ajwi' yo xyeeb'al qe li Dios b'ar wank li tqaj. Li xb'een hermano, ma teeraj eeyu'am chan. Ma taawaj aayu'am laa'at? O malaj taawaj tatkamq wulaj? Ha? Ma taawaj kamk wulaj hermaan? K'a'? K'a'ut? Wan chaq inb'eelom Estados Unidos, maak'a' nawaj inkamk laa'in. Wan chaq inmama' aran toj twaj twil tink'ulunq toj naq tin mare tinkamq o ink'a' pues li toj twaj inwank. Usan. Ut ma teeraj naq sa wanqex chan. Ma teeraj naq sa wanqex? Bueno. Li qhermana Alma, waye lix mama', xpapa k'a ninnaw. Pero chan kiru herman naq li winq li ixq najt taawanq sa' ruchich'och', maak'a' t-ok re, sahaq xch'ool, wank tuqtuukil usilal sa' rochoch, wank sahil wank rik'in, sahaq li wank rik'in, sa t-aatinaq, ch'ina'usaq rilb'al, ch'ina'usaq xna'leb', pero chan kiru tawmanq a yu'amej a'an? B'ar truuq tqataw? Chan ru tqataw naq sahaq aach'ool? Porque naab'aleb' anaqwan hermaan pleeteb' sa' rochoch, pleet rik'in xmama', pleet rik'in xpapa', pleet rik'in ralib', pleet rik'in xhi', pleet rik'in li ri xmam. Nasak' xmama'. Amén. Alalb'ej anaqwan hermaan moko najnaw ta chik ru xmama'. A'an yal re matk'e chi ruq', matk'e chi roq, matk'e chi pek, matk'e chi che'. A'an yal li re. Pero li Dios yo xyeeb'al, ma teeraj naq najt texwanq sa' ruuchich'och' ut ma teeraj naq sa wanqex chan. K'aru pe'xye li Qaawa' Dios? K'ehomaq reetal k'aru teeye chan. K'e reetal k'aru taab'aanu chan. K'e reetal k'aru taak'a'uxla chan. K'e reetal k'aru nakachik xb'aanunkil yalaq b'ar. Porque naab'al anaqwan naxye wank intumin, laa'in yal li we k'aru tinb'aanu chiru. Us a'an naq nakanaw naq wank aatumin, pero ab'anan sa' aab'een wank Naq taatoq laayu'am. Ani tojoq re laayu'am, hermano? Ani nataaye? Porque wank jun li b'ich jo'ka'in, Sa' ruq' li Qaawa' Dios wank xyu'am li winq. Sa' ruq' li Qaawa' Dios wank xyu'am li ixq. Moko taaye ta, Ah, xtoqe' xyu'am a' li moot wale', a' li kar wale' xraqok xyu'am. Ah, es que Dios t'isinq aawe. Amén. Dios t'isinq aawe, porque naq ye sa' li primera de Samuel, a'an nayo'ob'tesink chan ut a'an nakamsink chan. Amén. A'an nakatyo'ob'tas chan, a'an ajwi' tatkamsi. Ara ut naxye li Números, laj tuul, laj q'e, maak'a' truuq tb'aanu eere chan. Bíblicamente naxye. Naab'al naqaye, A' la qawa'chin wale xtuulan li walal xkamk, a' es que Dios x'isink re xk'e permitir li Dios. Porque moko us ta yookeb' nakasume aamama', nakahob' aamama', nakatik'ti'i laamama' rik'in chaq laasuegra. Ut laasuegra nakatik'ti'i rik'in laamama'. Eh, mamá, k'a'ru pe'xixk'am malaj xuwan, mas josq' insuegra, kami nab'aanu we, kami neke'xtiw, maak'a' ri maak'a' latz'amil, maak'a' rikil, chik yal sup aj tzakem naqatzeka aran. B'ar chik re a'an? K'a'ru yo? Yo xb'oqb'al sa' jun rahilal sa' xb'een. Ut naq nachal la rahilal, naxye, Yale'k yookin, hermaan, numtajel yale'k sa' li evangelio. Maare moko sa' xk'ab'a' evangelio, maare sa' xk'ab'a' naq k'a nakanaw aatinak. Yooko xk'eeb'al xch'ina po' li maak laj tza ut sora laa'o moko naqanaw ta aatinak, moko naqanaw ta k'oxlak, moko naqanaw ta b'ehek, moko naqanaw ta xk'eeb'al respetar qib'. Aran maak'a' rilom aj tza. Aj tza bien wan, pero laa'o wanko wi' naq nawulak chiqu. Naab'al neke'xye, A mí que me lleve el diablo, chan neke'xk'e. Ink'a' traj a'an. Ay, Dios, us ta wa'kib' chaq aak'e. Tatk'e preparar jo' mejor profeta. Ma wank xprofeta laj tza, hermaan? B'ar wankeb' xprofeta laj tza? A'aneb' laj numsihom aatin. A'an xprofeta laj tza, porque jun profeta naxye li k'a'ru naxye li Dios, kama' naxye re laj tza. Entonces, wi junaq hermaan mas aj tik'ti', moko xprofet li Dios, a'an xprofet. Entonces, anihat aj profeet laa'at? Ink'a' ninxutanak sa' li evangelio xb'aan naq a'an li xnimal xwankil li Dios. Ut xiikil naqaye xseraq'inkil li qahermaan. K'aru yooko xb'oqb'al sa' qab'een? Rajb'al li qayu'am, xraqb'al qaministerio, xraqb'al qajunkab'al, xk'eeb'al se'se'ek qayu'am. Xe'rab'i aawaatin le' xe'ok chi aatinak chawix. Ani ani x'ok re laa'at naq moko nakatz'ap ta xtz'uumal aawe? Ut tojo' nakat mare wank chaab'il kaxlan xtib'el aawa, moko tinket ta kaxlan wa naq ketomaq laa'ex ka'ajwi' xink'uub' wa'ran xtib'el eewa. Laa'in ink'a' kunakub'e ta b'ayaq, mas xiikil neke'xye we. Porque ink'a' nakatz'ap xtz'uumal aawe, jo'kan naq yal xk'ulb'al. Tuxa ta wankat! Maak'a' sahil ch'oolej, maak'a' sahil wank, junes ch'i'ch'i', junes ch'a'aj. Aran neke'xye, Ok we xloq'al junaq intamaron, junaq in'ultima cena ink'e jun laaj chan, tuqtu q'oqyink tinnuq' chan, q'ela maak'a'aqin chik. K'a'ut naq traj risinkil xyu'am? Porque kixsik' taak'e lo que siembra ese cosecharás chan. Li k'a'ru taawaw at ixq at winq, por eso wi nakawaj xrawb'al chaab'ilal, mattik'ti'ik chan. Chan li Biblia, mattik'ti'ik. Ma yalaq k'a' aaye chan. Wankeb' saaj winq anaqwan yookeb' xb'oqb'al kamk sa' xb'een naxye re, Suegro! chan. Ut mare wank xch'iich', mare ink'a' naraj rab'inkil naq tyeeq li suegr re, ya kixsik' xmachetul. Moko yalaq k'a' ru teeye chan. Wi taawaj mejor vida, maak'a' aaye. Wi taawaj, pues ayu b'oq aamama papa, patz' chaq wi taawaj. A'an jun usilal, jun bendición, naxnaw k'oxlak, naxnaw li wank, traj rochoch, traj junkab'al, ut kama' ta yookeb' anaqwan sa' celular. Yos, hermano Efraín, jun ink'uula'al wank x'elik lix papa, porque ink'a' nakanaw k'oxlak. Ya ninqisumenk, ay, mi princesa, laat aj kitz'ex xsumi waam, naxt'aj sa' rama sa' aj ix, xk'ame', xkanab'a jun xkach'in, adiós. Y después, k'aru traj? Yatz'b'a rib'. Nawomaq wank chan laj salmista David. Meepleetech keri' sa' rochoch hermaan li wankex sa' kab'ichal. Kana'omaq. Wi teeraj wank tz'aqal sa' lee junkab'al, k'a'ut na'elk junaq li winq mare laa'at li ixq a' mas usat? Mare mas josq'at, mare taqlaake, mare ya nakatwalinaq wi' laasumaatin, wank neke'raalina xsumaatin, Adiós chik aatrab'aaj, ayu kapital, kanaaqin injunes. Xkanab'aak, yatz'b'a rib' traj xjunes sa' ochoch chik. Nawomaq chan, yo xyeeb'al, kanab'omaq li maa'usilal chan, sik'omaq li tiikilal chan. Amén. Porque li qayu'am jun a'an jun maatan eh, hermano. Laa yu'am q'axal loq' naq xe'wan chi li qana' qayuwa' li ak xe'cheeko' anaqwan neke'xnaw chaq xroxloq'inkil eerib' naq xe'wan chaq. Naxnaw ru rikan, naxnaw ru xsobrina, porque neke'ye re, a'in qach'alal wa', a'in aawach'alal ana', mak'a b'aanu, a'in qach'alaleb', chankeb' li na'b'ej yuwa'b'ej, ut laa'at maawaatina laakiwank wale', maawaatina laasuy wale', xik te'ril teehob'e', chankeb' chik sa' tiempo naq wan. Amén. Xjala li wank, xjala li k'a'uxlak. Dios, hermano, millones li saaj winq, saaj ixq, yookeb' chi xb'alaq'inkil rib', moko yookeb' ta chi sumlaak, hermano. Inyaq wi taawaj junaq mejor familia sa' xb'een laawixqa'al laach'ajom'al, mas us tikib' rilb'al naq toj kach'in. Chakilaq celular, hermano. Amén. Oyo linxuwa, mas nimero inch'ajom'al k'aj et inch'ay celular linxuwa kuchinaq naq t'anab' laj chulumex. Amén. Ut sore xkolb'al aj irix taab'aanu, pero laat han yal re ch'ajom'al ani taatk'am choq' wali chan aaplees k'am chaq. Arbes ya li ratiño su hermana, mana Elizabeth, te llama Elizabeth acaba. Mirad cuán bueno y cuán delicioso habitar los hermanos juntos, pero artiklachkan, artiklachkan, masalitem para saguachoch. Ah, allí hermano para que junajil, nakarrakip, junchikushwan hermano karrakip, junkutan kachenke, junkutana tiene que esrar, o nasrakeli guacash. Sakami roklaat, cholobras cuaklain, sakamlaat. Pero li Dios, li narachchan, junaji. Una junajakat, herman, la kachinta tsua, la rabinta tsua, la chajom alta tsua, aún, porque cuan junaji, la chatikita, xkiresinkil, na tokokeb la familia, tokapaya la familia. Mejor vida cuan sacochoch. Decía, a mi familia sol choco, pero makakolch na usule, mas de que es rarib quiere, saque Mejor ano. Wach akom alak walek ay gadi ekis karen um takan saksna. Atita akwabi. Chunchoko septiembre herman na okratinyo sige na el jesepentan. Naksho el saber karush Dios. Ito na kanya, kakwak, aunang sinakanap, nakabitsa, minakanap atin jugwa. Misata siyak sa chon. Tora lahat kat kasingres sa choli Dios. Charurak, charurak na sa kacholi Dios. Kung nakakulat arati. La oli familia sola o yari ke. Ka familia kilmaye kawa Efraín ke la o. Está bien. Ya no me yo quinta gil ni nauta charu kesh. Pero li kakwa Dios che alta kwa bi. Materach nak nakto rok le am saruchichot o marachtera nak sagwan kesh. Dijo canterach chequeach retal karute ye. Nastelach Pablo, dirugia echan, saber jaru ons, pero junchitzul nashkatcha. Konach anakachina 10 años, aknakatokitzul hermano. Nasjob tik tik chirish, hakiak, marekwan chihil jonak li hermano sa choch, chal jonak 10 años. Ah, maresh kereli sa ish. Ah, laj Pedro, atach con ishle, rush panureli por cristian, ek asa serram. So marekochia patsok yochile kasketzin, otin aus chinak aus yochik e aknak atokitsul, sach. Kolon li sumatene kon uire chipok. Anistik tek chino. Ya al. Kolon marking a. Ah, kolon hermano. Ak ulumaye. Haye' xasak' aasumaatin chi si' xb'aan tik'ti' junaq ch'ina al. Yaal? Kana'omaq chan li Qaawa', kana'omaq. Wi teeraj naq najtaq eeyu'am sa' ruuchich'och'. Wi laa'at taawaj najt tatwanq hermaan, tatwulaq sa' ochenta, sa' noventa, sa' cien, oxloq'i laa sumaatin ut oxloq'i ajwi' lix chaq'rab' li Dios. Ra laa sumaatin, maasik' chik jalan. Kanab' ilok rik'in chik li jalan, hermaan. Kanab'. Yiib' laa sumaatin, tiqib' chi chaab'il, jo'kan naq ch'ina'usaq. Jalan nakakil tiqib'anb'il. Ah, naq toch' li waam awale', ya ink'a' wi' chik nakaloq' k'a'ru re laa sumaatin, jo'kan ink'a' chi chaab'il nakakil. K'a'ti kixak'ul li xa'an naq xatink'am ch'ina'usat ut anaqwan b'ar kixkoho chan, porque tiqib'anb'il b'an xna' xyuwa'. Yaal? Tak' sa' laa wuq' re xk'eeb'al xloq'al li Dios, hermaan. Hermana Alma, ch'ina'usa rilb'al ayi', pero ma kama' chik chaq sa' Estados Unidos chankin. Amén. Kama' tana porque sa' xch'ool xo'e'xch'utub' ayi', xoowa'ak wulaj kama'naqo wi' chik. Ab'anan, naq te'k'ulunq, ink'a' taxaq xjuneseb' te'chalq, jun li winq anaqwan toj sa' jun chihab' li jun ink'a' sa' wiib'al te'k'ulunq. Porque naab'al yookeb' xk'ulb'al naq wank hermaan, a jun jalan chik rochoch ut a jun jalan chik rochoch juk'e'. Pero li Dios k'a' naraj a'an chan, traj junajil eerik'in. Ch'ina'us naxye qe li Biblia, laa'at chik wankat wi', ma taab'aanu o malaj ink'a'. Wi nakawaj xb'aanunkil junaq aawochoch jo' taawaj, maak'e xmaak anihaq porque laa'at wankat wi'. Eejunes maak'a' teeb'aanu chan li Dios, aajel ru naq texchalq sa' rochoch li Dios rab'inkil lix chaq'rab'. Amén. Junelik texchalq sa' li templo rab'inkil raatin li Dios, ink'a' ka'ajwi' b'ichank. Anaqwan li tenamit ka'ajwi' b'ichank neke'raj raatin li Dios. Ah. Li b'ichank a'an chanchan yo xk'eeb'al aametz'ew waklin, porque chare jun li mas chaab'il naraj raatin li Dios, nakatchiq'le, nakatrajsi, nakatwaklesi, a'an aj e li b'ichank. Pero wan chik laa'o xoolub' li b'ichank hermano Efraín, anaqwan b'ab'ay ajwi' mensaaj taak'e xoolub' chikan. Ani xch'ool aawe naq mas laa'at taab'icha? Ink'a' nawaj rab'inkil raatin li Dios. Jo'kan naq Dios tenq'anq eere. Entonces, wiib' ajwi' li na'leb' xye li Qaawa', ma teeraj naq najto'q roq lee yu'am, ma teeraj naq sa wanqex. Wi jo'kan nekeraj, chek'ehaq reetal li k'a'ru nekeye. Mex'aatinak yalaq chaq' re ru ut mextik'ti'ik chik chan. Jarub' aj tik'ti' wan ayi' taqsi aawuq' laat aj tik'ti'. Maajun chik. B'antiox Qaawa' maajun chik aj tik'ti'. Amén. Loq'oninb'il xk'ab'a' li Dios. Kanab' tik'ti'ik hermaan re naq Chaab'ilaq aawochoch ut chaab'ilaq aayu'am. Se'se'aq aawilob'aal hermaan. Maa'ani wanq wi' aach'a'ajkilal. Owachi chaq at re buen chaq ix chaq. Porque maak'a' aatin, maak'a' eetik'ti' sa eech'ool. Amén. Ut naq wanq atik'ti' naxye, ah, ma tinsuma ta wulaj tik'ti', maak'a' naq sich'ak ux chik Dios tenq'anq eere. Eek'aki nawaj xkanab'ankil sa' eech'ool wank jun li tqab'aanu wulaj. Kama' xye li hermano Edgar, wi nakawaj aawosob'tesinkil, k'ehon sa' xk'anjel.